Iye o. Kɔ iye. Iye. Ew. Iye, why you dey laugh? Ew. Iye, I no. Wetin be this? Wetin be this? I be wash cloth put for rope wey I wan take go work. Wetin be this? Iye, na Father Christmas o. You say what? Father Christmas or Isango? Chai! Iye, you know my hustle. I no dey quick dey house. Na this work I dey do this period. I wash this Father Christmas cloth, put for rope. I no see the trouser again. Now I say make I ask whether na you come help me, whether you help me see cloth for rope. I no see cloth for rope. Iye, you mean say you no see any cloth for rope? Hey! Ha. But Iye, na me and you dey this house now. Iya! I say I no see cloth for rope, nia. Na me and you dey wear your cloth together. Eh? Na me and you dey the house, na now you know. Eh? When you go don comot in the morning, person no go see you. Midnight wey people dey sleep, you go late come. You no know say me and you dey, and na now you come out be asking me useless question. No be me and you dey the house. Oh, Iye, na rope I dry am put o. Iye, help me find am now. Make I help you find am. Me and you dey good terms. Yeah. If both of us in good terms, we dey play for the house. You wey dey owe me, you say make I help you go and find trouser. If to say you don pay your debt now, now you no dey owe, I no go join you find am. Now that you are owing me, I no fit follow you find am because we are not in good terms. Na wa o. Na wa o. Iye, how much I dey owe you? Uh-huh. So you no know how much you dey owe me again? Eh? Na 2 months you dey owe me, 6,000. Ah, me, I no get 6,000. You go manage five five. Leave am. You go collect that one first. I say make you leave am, yeah. Chai! Wow. Iye, you no see my trouser? Ha. I no know all this one o. Money wey person want to take the, na work wey I go do yesterday, na transfer dem take pay me o. So I go use transfer, man use transfer pay you. Transfer for my account. Transfer for my account. Ha. Give me your account number. Yeah, you no know my account number again. I know whether you don change. I no sell, put am. Iye, you go check your account o. I don see alert. Obis. Me? Uh-uh. I think say no be you carry this trouser that time. I no know for you. I don late for this Father Christmas. Which time I wan come take dey wear trouser now? Where na go like this now? Na this one fit you pass. Only say no near small children o. If they carry convulsion for that side, na kirikiri you dey go. Iye, all these things wey you dey do, e no good o. No dey open eye for me o. You dey hear me now? No dey open this your eye wey be like sugusugu eye for me again. Otherwise, I go deep am inside. Anytime me and you dey talk, you go dey talk about my eye, my eye. All these kind things, e no good o. Ha. Nonsense. You get luck. I talk am, I say today I get your time. It's either you wan cloth put for sun or you go toilet. You get luck. I for lock you inside toilet today. I will say you go toilet. And then you for fat put. See how person be. Nyama nyama. We must learn a lesson.